Nyamira hoye! Nyamira hoye! Abantu baminto mbiyamule. Ntegete ntebe binto ibere. Etwakire bono mambia. Twacha koti gaiga. Twacha kote bigunga ki emepaka meke ebwatu mu cyandali keroka na kiekoba. Twiwana nire nkomera na tuline gavana ya ino. Mugavana Nyaribo. Taya teruoka. Aya. Aya, ngomo kwane rande lazima yoke. Ngomo kwane rande kiara ne gavana Mnanche. Ga kimo wanja. Aya. Abantu baitu banyamira tigantebe gentegetangane umweshimiwa Duke umongnoli wateba mwante 1100 ngwa kanande umongnoli asoke wateba so buena ralia shivering echo abantu bamintu banyamira na kisi n'abantu abamo bose nabirego uyumongno yesenge nchunyudana na mache akonya ta konyara wakana na tebirenga dero kurunde 1100 echo agende arusi wachenka ne transport na bomoko muboli lazima muheme transport aya egendo gya kabere amangana ya university ntotagete na Nyamira nere kine university kewo chagaiga Nyamira yakorere ntuke yakinire iga campus ntotagete tosugume toro tubolie mheshimiwa president torore asugume tonyole university gaiga mo wancha boigo ngendo kiwa kia gatatu gaki injama abuli njuma tenye no mugavana okisi ona mabuli na yabuone kisi na ino abantu banyamira muganetia mabuli tikangondolo soko boko igonya muganetia mabuli ayo mheshimiwa Duke ndaito atebaiga ekero gya kabire ekero nkurwa mabuli lakini ali make nkoenana na bukubanga oenane make naende tindikuboli gavana gaiga Nyamira abantu baigwa mabuli nali agotire abantu bakolere biashara especially abangi na bamintu kibagi cyabana tigaga Nyamira ukana kisi nonye migoli na Umabe nkoena na ndororo bono wose region ine yaitu osonde naro bwatenda mwamuga abantu baminto I'll make sure tualetro mogusio minto amo abantu baminto ntaitente bengo kora inchebuno mwana chama vice chairman ya ODM nkomeki tole sure twarosie kiama baba ngogenda areyu lakini tutaitaka kogenda atotigere na ntoko bokoga mo wancha boigo igo we are determined to make sure the country moves forward despite all other difficulties. We'll make sure our counties, especially Kisii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii, Amagusi land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiang'i. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one time, the leadership of Kisii, Nabotokorano and Ensei. Kwanini ntukose nabangina na ntubato ibolete. No enaba Israel baraba sinini muroche ngenje bako sunyunta abantu ba Hamas mwino gali na Palestine na intwe
nintu Abaisiraeli tutigarite nse abagusiba mintu kuruga mpaka bugirango mate lazima tubwatane tugende mutu mundu tabasa koleta se gigati asabantu baitu nakeroka umuchando nororo yaya etutagita omulembe obororo abantu bakole biashara onye chibesa chigochaga Nyamira chikole egasi nchiriegwa onye chikoenda Kisi chikole egasi nchiriegwa abantu baitu ekiaro butaka bole asa abantu baitu nobo nene teko nyarekana bono igakanga abantu negasi bakale urocha abantu ngakibayichirega abantu baminto inche nomono gelibumo gusi ninde determined to make sure egasi yabere omweshimiwa Duke n'abaheshimiwa bande bonse mura we will join hands to make sure ngagusi yeto yabere burungi muroterete gusinga simba netaya noyo Nyamiraga oyo mambo wacha imbe kidogo mheshimiwa mambo oyo noyo Nyamiraga Sagero namoraga Sagero noyo Nyamiraga olya Sagero olya onye togende tokinia talents y'abantu baminto gusi lazima tochamo